Duɔ̱ɔ̱r ni Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Dee yɔn yi̱k kä kɛ telephone privately. Lakin go̱r ɣöö bä nööŋ publicly kɛ ɣöö nɛy ti kɔn tin ca ji̱ accuse ɛ kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ nɛmɛ. Deputy Governor Gatluak Ruɔ̱n Jäl kä Ethiopia, kä Western Ethiopia of region of Gambela. Ca ji̱ accuse. Kä accusation ɛn ci bi raar. Jiɛn ɛ kä nɛy tin la your rival politician. Kiɛ kɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ wa te maar kɛ yɛ kä region Gambɛl tɔ̱ni. Ɛn ɣöö puɔ̱nydu ɛ ji̱ ram mi la deputy governor kä Ethiopia. Ciɛ ji̱n deputy governor kä South Sudan. Mi luni ɣöö ɛ ji̱n deputy governor kä Ethiopia, you are doing the Ethiopian job. But ɛ tämɛ moc kɛ ji̱ kɛ riɛk ɛ ciɛ man ni kɔn. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ wut Nuäärä ɛ gɔaa Gatluak Ruɔ̱n Jäl ciɛ this guy. Ca ji̱ accuse deputy governor kä Western Ethiopia region of Gambela, Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Ci ma thiec ben inɛ. Mi luni ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö tɔ̱tɔ̱ te la bä kä border Ethiopia dɔ̱ kä bikɛ luɔc kä South Sudan, te la bä kä border Ethiopia dɔ̱ kä bikɛ luɔc kä South Sudan, ca ji̱ accuse inɛ. Mɛn kuayɛ la ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ ram go̱o̱r ɣöö ba ji̱ moc kɛ riɛk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ mi deri la̱t Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Ŋäci jɛ a gɔaa ɣöö Ethiopia relationship dɔ kɛ South Sudan ɛ very tight, ɛ very powerful. Mi luni ɣöö yɛn diaal, yɛn governor diaal, lät yɛn under the federal government led by the Prime Minister of Ethiopia, Doctor Abiy. Accusation ɛmɛ ca bi raar ɛnɛ mi ci dee mi la̱t mɛn i̱ cäŋ. Kɛ ɣöö ŋäc relationship ɛnan tekɛ South Sudan kɛnɛ Ethiopia. But kɛ ɣöö wut Nuäärä ɛ troublemaker. La duɔ̱ɔ̱rä rial lɛkä mi derɛ ji̱ moc riɛk kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ti kɛ region ɛmɔ i̱ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɔn Nuääri. During the Thowal Palsai, during the wut mi la cɔal kɛ Maxwell Jowi, as well as Ruth Pɛlwal kiɛ gaat Nuääri tëë ci ruëc nath niëm niëm ni wal. A ɣöö gɔaa yɛn ɛ wanɛmɔ kä Ethiopia. Ya bakɔ tekɛ mi la cɔal kɛ dual citizenship. A ɣöö ci kɔn maar kɛ Ethiopia kɛ 3 to 4 century. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ thilɛ mi deri la̱t without federal government requirement. Ca ji̱ accuse deputy governor that ɛn ɣöö a wa ji̱n moc ji̱ nɛy la cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ dɛy. Kä moc ji̱ kɛ kɛ kuɛn. Kä moc ji̱ kɛ kɛ mac. Mi ci dee mi tuɔɔk kä ji̱ ji̱n Gatluak Ruɔ̱n Jäl ciɛ dee mi la̱t. Derɛ bä raar ni kä federal cɛ dee bɛ bä raar kä ji̱. Ji̱ region deputy governor. Ɛ jɛn ɛ kuay la ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ they are political rival kä ji̱. Kiɛ kɛ kɛn tribe ti kɔn tin share kɛ region kɛ jɛ kɛɛl bä nhial kɛ jɛn this kind of accusation. Go̱o̱r ɣöö ciɛ liŋ kiɛ ken yɛ liŋ. Cɛ go̱o̱r ɛ walɛ ben no̱o̱ŋ kä your attention. Ɛ jɛn ɛ kuay la go̱o̱r thiaŋ ɛ ɣöö dee ji̱ yɔt ikä dee kuëni. Lakin gua̱a̱ ɛ ɣöö ba bi liŋ publicly. Ɛ kɛn nɛy ti ci ji̱ accuse thɔn kä Ethiopia. A ɣöö Gatluak Ruɔ̱n Jäl i̱ ja biany IO people. I̱ mocɛ kä kɛ kuän, i̱ kä mocɛ kä kɛ dɛy, i̱ kä mocɛ kä kɛ mac. Mɛn kuël ɛ jɔɔc ɛ ɣöö ɛ kac dɛl tɔ̱rɔk. Kä la go̱r ɣöö bi ji̱n aware kɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱t ɛ ta̱mɛ pɛny. Ti kɛ ŋäc kɛ jɛ kiɛ thil i̱ ŋäc kɛ jɛ Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Please. Wut Nuäärä ciɛ this guy. Wut Nuäärä ciɛ this guy mɛ te kɔn ɛ cikɛ kɔn this guy. La kɔn mi bä raar kä out of blue, out of darkness, out la kɔn a create. Well, dara very close bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dara tuɔɔk. Kɛ ɣöö kɛn ciɛ man ni kɔn diaal la tɔ̱ kɔn Gaa-jaak mɛ guici kɔn ɛ wanɛ mɔ. Ti kɔn kɛ nɛy ti kua IO support, especially thuk tieny ti da̱ŋ rɛw ti ti. Kiɛ thuk tieny ti da̱ŋ juɔk ti ti kä kɔn kɔn Gaa-jaak. Kua IO support kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw kɛ ca̱riɛn kɛɛliw. A tuɔɔk ani kä thiäŋ kiɛ ta̱a̱r tini. A wäkä ciɛ ca̱a̱ny. A wäkä ji̱ gɔ̱a̱r Riɛk Macar kiɛ Thiäŋ Baar. Kuanɛ cu käbi thuk tieny ni Nuäär, thuk tieny ni Gaa-jaak da̱ŋ ŋuan. Tekɛ kɛ 35% ku kɛn wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar ku kɛn ɛ support. Mi luni ɣöö derɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ plus rival politician ti kɔn ti against you kä Ethiopia. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n kuäär Ethiopia, ciɛ ji̱n kuäär South Sudan. Kä cɛ dee mi tuɔɔk kä Gatluak Ruɔ̱n Jäl ɛ ɣöö derɛ rɔɔdɛ nöŋ problem kɛ Ethiopian government. Ɛn kuäär ɛ lät ikä. Kɛ ɣöö lät ni Ethiopian government kä region, kä min kä region ɛmɔ. Deputy Governor Gatluak Ruɔ̱n jäl. But ci wut Nuäärä a easy gat gua̱a̱r wut Nuäärä. Ɛ pain in a butt, ɛ pain in a ass. La mi jäk jäk la ja̱ lätdɛ. Mi luni ɣöö tämɛn ɛ jɛn accusation ɛ ci bi raar. Ɛn ɣöö ji̱ ɣaac ɣöö te ciɛ declare tɔ. Kä bikɛ yiëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. A wa muɔckɛ kɛ kɛ dɛy kä muɔckɛ kɛ kɛ mec kä muɔckɛ kɛ kɛ kuän. A Gatluak Ruɔ̱n jäl. Mi cɛ pak i̱ ci kɛn a tuɔɔk ba ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn a thiec kä ci wee nöö ɣän la̱tdä ɛ ɣän raan Ethiopia cuarɛ ɣä ka̱p bɛ ɣöö mɔ ɣän Nuäärä. Dee kɛn accusation ɛmɛ la̱t bä kɛ ɣöö dee kɛn a go̱r bi te riɛk kɛ federal government of Ethiopia led by the Prime Minister Doctor Abiy. Dee kɛn a go̱r nɔ kɛ ɣöö kɛ troublemaker. Kɛn ji̱ ɣaac ɣöö te guic ji̱ tɔ kɛ troublemaker. Cɛ tekɛ riet mi ca lar a wun mi la cual kɛ Paul Kagame of Rwanda. Ɛ jɛn rebel bi rebel kä kɛɛl. Mi te lɔcdu kɛ di ɣɔw kɛ ɣɔnɛ mi ci pëël mi ci mɛ nhiam mi ci pëël. Lakin ɣɔn mɛ rɛwdɛ mi ci wä pëël culɛ wä kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä culɛ wä kä ŋuandiɛn. Therefore thilɛ gua̱a̱th bi lɛ wä thi̱n kɛ jɛ. Ba guic ɛ wä ku disturb ni East Africa. Kɔn ji̱ East Africa diaal bakɔ rɔ mat kä bakɔ lɛl ŋɔth according to Paul Kagame. Cɛ nyɔk ɛ la̱r ɛn ta̱a̱ pa̱ny ala ɣöö ɣän puɔ̱nydä bä dec ku luɔ̱ny. Salva Kiir Mayardit bä rep kɛ dec. Mi ci nɛ Riek Machar rɔ nyɔk ɛ kac dɔɔr. Kɛ kac dɔɔr ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Well, they are disturbing the East Africa. Yes, we the IGAD people will deal with the SPL, I mean, with the SPLM-IO, led by the current deputy, I mean, led by the current jail cell guy, cual kɛ Riek Machar. According to Paul Kagame. A jɛ dee Riek Machar cɛ jɔɔc a disturber. Mi ci nɛɛkɛ la kac dɔɔr again. I̱ yiëëth kɛ kɛ kumɛ Jinub. Kä ca kac dɔɔr kä diɔ̱ɔ̱k. Dee ŋuandiɛn ɛn ɛmɛ, well, thilɛ kɔ choice but to clear Doctor Riek Machar IO dɛ dɔɔr. According to the Paul Kagame. Ba Salva Kiir Mayardit of South Sudan ba jɛ luäk. Ɣän ŋa̱cä jɛ gua̱a̱k kua accuse ni jɛ. Ci nɛmɛ dee la̱t without permission from the Ethiopian Prime Minister. Wun mi la cual kɛ Doctor Abiy Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Please watch out kɛ ciɛ manä kɔn ni Nuääri. Ci wun Nuäärä a easy. Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Wun Nuäärä ciɛ easy mɛ guic yɛ mɔ. A tämɛ lɛ kɛn ben a tɔc kä Gambɛla bikɛ ben nɔ inɔ. Kɛ ɣöö ciɛ ca̱a̱ny tekɛ kɛ Ethiopian people. Kɛn thiäŋ tekɛ kɛ Ethiopian people. Kualɛ kui̱ny ni thiäŋ baar ciɛ rɛŋ bä tekɛ kɛ Ethiopian people bä, I believe. So mi ci kɛn a go̱r ɣöö i̱ ba ji̱ moc kɛ riɛk dee try like that. A wä a mak Gatluak Ruɔ̱n Jäl moc nɛy kɛ nɛmɛ, moc nɛy kɛ nɛmɛ. Mi ci wä kulɛ yio̱k nɛmɛ ciɛ jɛn the logical way of it. Ɣän puɔ̱nydä cän mi ci nɛmɛ dee la̱t mi ka̱n a permit. Ɛ governor a ko̱ governor a nɛmɛ ba kɔn la̱rɛ. A prime minister duŋ Abiy, I mean a prime minister Abiy. Derɛ kulɛ bä la̱rä. Mi thilɛ mi ca lat a ci ro̱ŋ ɛ la wä dee kɔ rebel luäk te thiee kɛ nɛy. You cannot do that. Yes, dee kɛ keny nhial dee kɛ wee yɛn ɛ Gatluak Ruɔ̱n Jäl kuanɛ jɛ moc kɛ riɛk lo̱k ɛ wä moc ɛ kɔn kɛ nɛmɛ. A wä naŋ kɛ ŋuak diaal according to the process. Ci wä Nuäärä jɛ ŋäc Gatluak Ruɔ̱n Jäl. Wä Nuäärä cɛ jɛ ŋäc. La guic jɛ ni jɛ mɔ ji̱ Nuäär kä Ethiopia gua̱a̱th mɔ a ti thi̱n ɔ. You can do anything. Ca ciɛ mɔr dee näk ɛ ja̱a̱ŋ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Those are the stupid things they grab, they collect. And they say i̱ dee kɛ pit ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä cikɛ dee mi pit thi̱n. Cikɛ dee mi pit thi̱n. Thilɛ governor kiɛ deputy governor mi la rebel ɛ duaar ɛ luäk beside the president of the nation order, beside the prime minister of the country. Thilɛ jɛ. A go̱o̱r kä wä muɔc kɛ ji̱ kɛ riɛk Gatluak Ruɔ̱n Jäl a wä Nuäärä. Go̱o̱r wä bi te liɛŋ mi gɔaa kɛ jɛ gat gua̱a̱r. Dhɔran ɛ guic mɔ, mɛ guic mɔ, ciëndan ɛ guic mɔ. Wurɛ ci wä Nuäärä a easy. Mɛ cuc kɛ kɔn kɛ 42 years kiɛ mɛ cuc kɛ nɛy kɛ 42 years. A miscalculation nit kɔ kɔn Nuääri. Thilɛ mi ca lät kä nɛy ɛ SPLA. Kä thilɛ mi ca lät kä nɛy ɛ kumɛ Jinub Sudan. Gɛr ɣöö la̱t kɛ ni nyin kumɛ. But ci wä Nuäärä jɛ nhɔk ɛ ba nyin kumɛ la̱t kɛ la̱t ɛmɔ. Kɛ kui̱c la̱tdɛ kɛ nyin kumɛ. Kɛ ɣöö wä Nuäärä kui̱c ɛ la̱t kumɛ kui̱c ɛ turuk kɛnɛ supply. A jɛn kuɛ ŋuak la nyɔt kä South Sudan. Kä jɛn nyɔt kɔn ŋuak kɛ jɛ dhɔr la cual kä Gambɛla nɔmɔ. A ɣöö civilization thilɛ jɛ kä kɔn. Thilɛ jɛ kä character an kɔn Nuääri. Cäŋ ni mɛn ci kɔn gɔ̱a̱r ci kɔn liɛl piny kɛ gɔ̱a̱r. Ŋotdɛ. Civilization känɛ ni ro̱ŋ rɛydan. Ŋun i̱ ciaŋ da̱a̱ wec. Ɛ jɛn ŋotdɔ. Ɛn wec ɛ la kumɛ a naŋ kɛ jɛ cɛ ro̱ŋ lɔc nuɔɔrä. Ɛ kɛn ɛ dee kumɛ ruac kɛ ruec. Ɛ ruac kärɛ rɔɔdiɛn ciëndiɛn. I̱ mi cakɔ lar kɔn nuɔɔri dee lɛl inɛ. No, it doesn't work that way. And it would never work that way. Ɛ jɛn guic ji̱ jiäk kɛ kɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋäth ti ci ciaaŋdiɛn dee gɔaa kɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw. Ci ciaaŋdiɛn gɔaa kɛ kumɛ Ethiopia. Ci ciaaŋdiɛn gɔaa kɛ kumɛ South Sudan. Ɛn kok la ben thi̱n. Nɛy ti tɔk kɛ nɛy ti teti. Yes, ɛ jɛn ce̱tkɛ mɛn te lar. Civilization thilɛ jɛ kä society dan kɔn nuɔri. A kɔn banɛ rɛk cieŋ kɛ ta̱a̱ wec. Mi cä lar, lar ɛ ji̱n wä nuɔrä. Ɛn wä lät lät kumɛ gɔaa kɛ wec ba wee, ɛ ji̱n ja̱a̱ ji̱ kɔk ɛ ja̱ŋ kɛ kumɛ dä. Mi thil ram deŋ ɛ kɔk thi̱n. Mi ci wä lät lät mi gɔaa, ɛ Gatluak ɛmɛ lät ni wi̱c bär ca ji̱ kɔk ɛ bar. Kä ji̱n a lät ni nyin kumɛ ci lät ni nyin bär. Lät ni la̱t Ethiopian government. Ɛn ci ji̱ kuany ala wä bɛ ji̱n a deputy governor kä Western Ethiopia region of Gambela. Ci wä nuɔ̱ɔ̱ri jɛ nhɔk i̱ ba nyin kumɛ i̱ ba kä la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. A jɛn mi jiäk ɛ jɛ kä South Sudan ɛ cɛ rɔ liŋ kɛ kumɛ Junub. Kä jɛn mi jiäk ɛ jɛ kä Ethiopia. Cɛ rɔ liŋ kɛ kumɛ Ethiopia. Kɛ wä civilization system thilɛ jɛ kä our heart, kä our mind, kä our every damn thing in cultural. Ɛ jɛn mi ku kɔl tekɛ PH mi cɛ kɛ nyi̱i̱ jiök kä lɛ kɛn ɛ lɛn ni ti dee la̱t ɛ gaat ti tiɛni. Ɛŋu? A wä civilization system thilɛ jɛ kä their character, thilɛ jɛ kä their gene, thilɛ jɛ lɔcdiɛn. La raan ɛ lɛŋ ni jɛ mëëdan mëë kɛ kɔn ŋuɛ̈n ti gan mal cu nɛy wä yiër kä bar gär ko̱r mi cakɛ wä la̱th mëëdan ŋi̱i̱c jɛ nu. Kɛ kɛn ɛ lɛŋ kɛ tämɛ PhD ni. Ci raan ɛ lɛŋ ni wä duel gɔ̱r kɛ nɛmɛ mëëdan mëë tuɔɔk jɛ kɔn cikɛ kɔn diɔ̱k kiɛ ŋuan nu. Mɛmɛ cakɛ cop ni ɛ wanɛ mɛ ji̱n ɛ ŋäc nɛy ɛ nɔ ci wä nuɔ̱ɔ̱rä jɛ lɛŋ nɔ. Ci wä nuɔ̱ɔ̱rä classmate a kɛk. Ram mɛn ci jɛ luäk bä rɛy duel gɔ̱rä cä ca kɛkɛ. Kɛkɛ ni wä mëë kɛ kɔn dhɔɔl mëë kɛ kɔn ŋuɛ̈tni. Mɛc ti cuakɛ duac ciɛ man yio̱ŋ. Mɛc ti cuakɛ duac ciɛ mut kaaŋ. Mɛc ti cuakɛ duac ciɛ ba juak. Mɛc ti cakɛ duac ciɛ juëëc. Mɛc ti cakɛ duac gat ma ko̱r ɛn kɛ liɛl pɛc gat ma kä yɛn ɛn. Mɛc in ɛ wä kä ŋäclɛ gat ma kä yɛn ɛn. Mɛc in ɛ wä kä mi la cɔl kɛ pur weth. Mɛc in ɛ wä jɔk kɔŋdä kuac. An dɔ̱ŋ ɛn ɛ PhD ruac ɣɔn Gatluak Ruɔ̱n Jɛl. Ɛ lac kä nyan dee nyin yɔ̱a̱r nyɔk wär ban jal pay dhuɔ̱ŋ. Ɛ PhD ruac inɔnɔ mɔ. Kä United States of America kä Canada. Kä Australia and Canada as well as Ethiopia ni cäŋ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Kä South Sudan ni cäŋ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Kä kä ruac inɔnɔ tɔ̱ni tin dee kulɛ lɛŋ anɛ rɛy yɛ duɔth rɛy cieŋ. But lɛŋ nɛy kɛ. Alo ci gua̱r wä wi̱i̱da ci civilization system cɛ wä wi̱i̱dan. Lɛŋ kɔn ni nyin ko̱o̱r lɛŋ kɔn ni ti la liɛl na bɛ ŋuath kɛ thi̱n. Bi kulɛ a marata bi kulɛ fail. Alo wä we are too dangerous. Cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk a jɛn jiäk kɛ nyin kɔnɔ. Dee wun wärä rɔɔda thiec Gatluak Ruɔ̱n Jɛl kɛ more than 42 years. Since the lia̱a̱ wä wun mi dal kɛ cual kɛ Ga̱a̱c Tut. Aŋu jiäk kɛ nyin kɔnɔ ci nyin kɔn ci kɛn gɔw. Why? Ci wun wärä jɛ thiec ɛmɛ ce̱tkɛ nɔmɔ Gatluak Ruɔ̱n Jɛl. Well, my message dan walɛ to you. Deputy Governor Gatluak Ruɔ̱n Jɛl. Ca ji̱ accuse. A Nuɔri. Ciɛ Ethiopian government ci ji̱ accuse ɔ kɛ Nuɔri. Your fellow Nuɔr. Tin te kä IO. Kiɛ your fellow Nuɔr. Tin te yɛn kä political Ethiopia together. Ca nɛmɛ nööŋ nhial ɛ kɛn ɔ. One way or other. Ci accusation ɛmɔ ben ɛ ɣöö ji̱n your allies to nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ IO tɔ cä kac dɔɔr tɔ kɛn bi nyieny kɛ kumɛ Jinub Sudan tɔ. Mi luni ɣöö nɛmɛ derɛ riɛk derɛ jɛ nööŋ. Mi ca report ɛmɛ mi ca South Sudan government direct to the Prime Minister Doctor Abiy. Dee latdu dee yar. Dee Doctor Abiy derɛ latdu derɛ yar. Kä ca wä Nuɔrä dee lɛ nyɔk ɛmɛ ŋa̱th kɛ jɛ gua̱a̱ ɛ rɛy ɣelɛ kä nɔmɔ mɛ cual kɛ Gambɛlɛ mɔ. Dee cu ruecni ɛn bɛr dee lɔ kɔn ɛ gak kɛ kɛ. Ci ma ruecni kɛn ɔ. Kɛ wä ci kɔn ruec naŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Kä ji̱n ɛn you are the potential. You are the doctor. Ŋäc ji̱ way of life, ŋäc ji̱ way of living rɛt. A jɛn mi kua ji̱ lɛ nööŋ ɛ jɛ. A jɛn mi kualɛ jal kɔɔru amäni mɛ ce̱tkɛ walɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ci mistaken mi ken i̱ car agɔaa. You will never do it, Gatluak Ruɔ̱n Jɛl. Ŋa̱cɛ jɛ agɔaa thilɛ mistake mi deri lat. You are working as the deputy governor kä Ethiopia. You are the ordinary Ethiopia. A jɛn mi kua ji̱ lɛ nööŋ ɛ jɛ kä ɣöö bi Ethiopian government bi jɛ lät kä region of Western Ethiopia, Gambɛlɛ. Ŋa̱cɛ jɛ agɔaa. Ti kɛ ciɛ muɔɔrä, of course. Ti kɔn kɛ dual citizen, of course. Ti kɔn kɛ dual citizen kä kɛn two sister country. Mi lät ɣöö a maar mi pɛny ni liɛl, a maar a thuɔ̱k thuɔ̱k. Bi yek tekɛ passport South Sudan kä bi tekɛ passport Ethiopia. Bi tekɛ two passport wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci jam madi. Therefore the dual citizen te kɔnɛ. Kɔn Nuääri. South Sudan, Ethiopia. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ gɔɔy. But ci wä Nuääri gɔɔy duɔ̱ɔ̱r a nɛɛn kɛ wä kui̱c rɛk. Kɛ wä kui̱c system rɛk. La lɛt ni mi derɛ liɛr an ŋɔthin kiɛ mi dee liɛl ŋɔthin. Ɛn ɣöö gua̱a̱ ɛ lo̱ŋ a ta̱a̱th ɛmɔ a border Ethiopia mɔ a ɣöö te ni wä Nuäärä thi̱n. A ɣöö gua̱a̱ kɛ gɔɔy mi tëëkɛ beneficiary ti thil. Ɛmɛni a bɛr ci kɛn kɛ dee jek thilɛ bar mi dee jɛ jek. But ci wä Nuäärä jɛ nɛn. I̱ border ɛmɔ bɛ cual kɛ Gambɛl ɛmɔ kanɛ Pagak. I̱ ɛ one smooth, ɛ one beneficiary border ever in the history of bordering. Ci wä Nuäärä jɛ ŋäc. Mi luni ɣöö IO mi cɛ kac dɔɔr ɛ none of your business. But mi ci raar ben kä Gambɛlɛ bi ben tɔ̱ɔ̱c ni jɛn ben yiök ɛ bä ka̱m raar. Ɛ yɛn ŋäc jɛ rɔ la IO kä thilɛ mi latdɛ thil i̱ ŋuk kɛ jɛ. But mi cɛ kulɛ tok ɛ puc ɛ wä nɛnɛ i̱ bɛ jɛ accuse kɛ different kind of way. Kä you are not working for Ethiopia. I mean, you are not working for South Sudan. You are working for Ethiopia. Mɛn dee kɛn kulɛ tekɛ precaution. Kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti la Nuäär tɔ̱tɔ̱ mɛn dee kɛn kulɛ tekɛ precaution kɛ jɛ. Wa gat ɔ kɔn cɛ dämandan moc kɛ riɛk gat. Nɛmɛ thiec ni jɛ gɔaa mi luni ɣöö can ni jɛ naŋ ɛmɛ mi tëë mi dee luɔk kɔn ba nɛ jek kɛ jek dɔ̱diɛn gɔlä. Ethiopian government ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö tekɛ maar kɛnɛ South Sudan. I don't think dee Ethiopia dee kɛn ɛ car ɛnɔ. Dee raan ɛ car ɛnɔ. Kɛ ɣöö mi kɛn yɛn kä Prime Minister Doctor Abiy ɛ ɣöö ba rabol ɛ luäk. Cɛ dee tuɔɔk kä ji̱. Mi luni ɣöö Ethiopian government mëë te kɔn mëë yiëë mëë rɛydan kɛ kumɛ kɛ 2013. Lɛ ɣän a lɛ Nuääri ca wä lɔcdiɛn. Mëë yiëë na kɛ 2013. Ethiopian government kɛnɛ Kenya kɛ kɛn den kua security ku kɛnɛ maintain kä Salva Kiir Mayardit. Ku Ethiopia ku ammunition ku kɛ lɛ kam kumɛ Jinub Sudan. Ku Kenya ku security ku jɛ lɛ maintain. Ci Uganda cɛ puɔth cɛ dee cɛ rialikä. Sudan ɛnɔ a raan security bä guicɛ mi la̱t kɛ mɔ a jɛ a raboli. Mi luni ɛn East Africa cɛ rɔɔdɛ mat together again. IO. Mɛn dee kɔn a kulɛ ŋa̱c ɛ wun ɛnɛ Ethiopia mɛ tëë ɔ. Kɛnɛ lar cɛ kɔn nhɔk. Cɛ kɔn nhɔk kɛ kɔn ordinary citizen. But cɛ kɔn nhɔk mi dee kɔn a lar banɛ yiëëth kɛ kumɛ Jinub. Ya banɛ ben ya banɛ rɔ bä ŋo̱o̱r dɛy kä jɛ cɛ dee kam kɔn cɛ dee nhɔk. Mi kulɛ bi nhial today ɣöö ba ji̱ a kiöth kɛ jɛ. A kɛn gaat Nuäär tɔ̱tɔ̱. Ni Nuäär mëë ri̱ŋä kä jɛn kɛn gaat jiök tɔ̱tɔ̱ mëë ri̱ŋä kä Burɛ Biey. They cause a lot of trouble. A lo̱o̱ la kɛn a guici. Dee kɛ riɛk cause mi dɔ̱ŋ dee Ethiopian government dee kɛ kulɛ tekɛ gak kɛnɛ South Sudan. But cɛ wä kä dhier bɛ̈k in dhier ret that ɣöö nɛnɛ. Cäŋ ci kän kɛ kuɔth ala ti tëëdi ŋotdɛ dee go̱r away relation South Sudan kɛnɛ Ethiopia ɛ very tight. Ci wä Nuäärä ma ca wi̱cdɛ yar Riɛk Macar ɔ ma jäl kɛ IO cɛ wä lɔcdɛ. Cɛ wä lɔcdɛ. A jɛn ci cop kä wä dee ji̱ ben accuse ji̱n Gatluak Ruɔ̱n Jäl. I̱ you supplying ti la cɔal kɛ ammunition ni kɛ mec i̱ kɛ kuän the kɛɛl. Where do you get that money from? Kä who allow you to do that? Mi cɛ ku tuɔɔk a puc. Ɛn mi cia kulɛ mat yɛn a prime minister. Dee federal government derɛ yio̱w kulɛ rialikä. Ti wa naŋ kuän, ti wa naŋ dɛy, ti wa naŋ kuän, ti wa naŋ every damn thing. Inɔ. Mi luni ɣöö ci maar Ethiopia kɛnɛ South Sudan cɛ lɛ ŋot kɛ gɔɔyɛ nɔ. Mi cɛ tuɔɔk. But ci wä Nuäärä jɛ ŋäc ɛ ɣöö mɛ kuäk Gatluak Ruɔ̱n Jäl a kiöth kɛ jɛ mɛ. I̱ mi dee liɛl ɛŋɔ thi̱n. Ca yek a kiöth very bad, my brother. Kä mɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ bä yɛn cuäär diaal ti la ji̱ IO. Maar South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Kɛn yɛn ɛ mɛ däk kä cia bä mɛ däk. Ni mëë ku ko̱r yieth ni kɛ 2013. Kɛn yɛn ɛ mɛ däk maar South Sudan kɛnɛ Ethiopia kä cia bä mɛ däk. But ca ya la̱w ɣöö di yɛn ɛ ruɛpɛ ji̱th. Di yɛn bi nyuur ɛ wanɛ mɔ. Ca ji̱ a la̱w ji̱n jɛrɔl ɛmɔ kɛ ɣöö ci bi bɛ rɛɛ kä Ethiopia, city of Gambɛlɛ. Kɛ ka̱kɛ ni South Sudan bi ben ala jal mi jäl lɛ kɛ mulaki. Bi ben tɔ̱ɔ̱c kä hotel bi ben mi̱eth thiɛ yiëë wä ri gäm raar fine bi liɛl mi muɔl wä jɔk. But ɛ wä bi puɔl ni rɛ kɔl bi ran rɛy capital city of region Gambɛlɛ, ni Gambɛlɛ. Mi ca ŋa̱c lɛɛliɛ dee liɛl ŋɔth ɛ Ethiopia. Dee Gatluak Ruɔ̱n Jäl dee liɛl ŋɔth kɛnɛ Hamilton. Kɛ wä ci ben kɛ kat mi dɔ̱diɛn gɔlä. Ɣän ŋa̱cä jɛ a gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ kua accuse ni ji̱ thilɛ mi ci la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ. But go̱o̱rä ni ɣöö bi kɛn a liŋ kɛ nɛy ti kui̱c a accuse publicly. Kä bi a liŋ ji̱n Gatluak Ruɔ̱n Jal. Ɛn ni thil bä la yɔ̱ŋ ni ji̱ kä telephone privately. Ci li̱el ni manikiɛn a dee liŋ kɛn cueerä yual a ji̱ a yotini. Ci kɛn a dee liŋ. Cɛ dee wä lɔcdiɛn but gɔaa ni wä bä bi lat wä pɛli. I̱ ca ji̱ accuse ɛn täämɛ. Ɛn ji̱n Gatluak Ruɔ̱n Jal bi ji̱n a careful. Kɛ nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ IO. Ji̱ IO duec kɛn thokdiɛn too much. Ɛ jɛn cɛ cop ni kɛ jɛ mɛ ji̱n innocent ordinary citizen kä Ethiopia. Mi lät ni la̱t Ethiopia in ca ka̱m ji̱ a prime minister i̱ bi ji̱n a deputy governor kä Western Ethiopia region of Gambela. But a tämɛ ca ji̱ accuse. Well, bi security bi jɛ maintain a gɔaa kɛ way. Ɛn dee di kä court of guard di kɛn cuɛ tɔtɔ. Dee di kä court of guard di. Dee di kä jiäk di. A ran kɛ politic ɛmɛ rɛy Gambɛl. Ran kɛ politic ɛmɛ kä yaŋ mɛn rɛy Gambɛl. Ku kɛn gaat mobilize gaat Ethiopia. I̱ bia kɛ bia luak anɛy kɛ ko̱r South Sudan. They are doing that and they try it too many times. But go̱o̱r jɛ wä security kä Western Ethiopia region of Gambela. Go̱o̱r yɛn ɛ wä bia jɛ rial kä gɔaa. Gatluak Ruɔ̱n Jal. Moc kɛ ji̱ kɛ riɛk kɛ ciɛ mani kɔn. Moc ciɛ mani kɔn ji̱ kɛ riɛk gat gua̱a̱r. A Gatluak Ruɔ̱n Jal, be careful kɛ wun nuɔrä. Gatluak Ruɔ̱n Jal, be careful kɛ wun nuɔrä. Bɛ ji̱ naŋ kä däri jɛ mi kɛy nɛn deputy governor of the Western Ethiopia region of Gambela. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ lat kɛ thoŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ inɛ yɛ la cɔal kɛ ji̱ IO cuäär Riɛk Macar tɔ̱tɔ̱. Cikɛ duɔ̱ɔ̱r tok a tämɛ pa̱ny cikɛ wut mi la cɔal kɛ Gatluak Ruɔ̱n Jal ci kɛn a accuse. Mi luni wä accusation ɛmɛ bia liŋ yɛn Nuääri diaal. Kä bia liŋ yɛn ji̱ IO. Kä bia liŋ yɛn nɛy ti ci Gatluak Ruɔ̱n Jal accuse thɔni whether kɛ rival politician ni ɛ rɛy Gambɛl ni ɛ rɛy Ethiopian government. Ɛ one way or other. Bi la̱a̱th yɛn ji̱ IO mi tëë mi ca deny kä yɛ kɛ whatever the reason is. Kiɛ ci Gatluak Ruɔ̱n Jal ga̱a̱k kɛ yɛ kɛ ɣöö ku yɛ rɛk lap gatdu dee yɛn a accuse nɔ kɛ wä go̱r yɛn ɛ ba liŋ ɛ Prime Minister Doctor Abiy of Ethiopia. Kä derɛ Gatluak Ruɔ̱n Jal cu woc kɛ ɣöö kɛ kɛn ɛ la kɔn ka lɛt. Kɛ kɛn ɛ la kɔn ka lɛt ɣöö dee kɔn dämandan dee kɔn ɛ moc kɛ riɛk gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn gɔlä. When ca agree kɛ kɔn kɛ nyin useless ni kɔn kɛ nyin stupidity ni kɔn ti lɛt kɔn kɛ the past 42 years. Kä we thinking that ɛ wä nɛ dee kɔn government ruac. Dee kɔn government ruac di kä kui̱ kɔn way dɛ. Bɛ pel kɛ kɔn kä South Sudan ciɛ jɛn wä kui̱ kɔn way of the government thilɛ kɔn pecini. I̱ yɛn i̱ ba ŋuak diaal la̱t kɛ wi̱c Nuɔ̱ɔ̱rä in wi̱c a dee tuɔɔk. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ tho̱ŋ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thiec a ka̱mɛ ji̱ dämaar ni Gatluak Ruɔ̱n Jal. Pay attention kɛ wä Nuɔ̱ɔ̱rä. Ci wä Nuɔ̱ɔ̱rä cam ni kuän kä ruaadɛ ce̱tkɛ tuar wut kɛ mi la cɔal kɛ Ga̱a̱ny Ka̱a̱ŋ. Wec ɛmɛn. Cakɛ muɔ̱ŋ ni muɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ruaadɛ kɛ yɛ guic ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ tho̱ŋ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɔ bia liɛŋ a ruac dɔ̱diɛn ɛmɛ kac ɛmɛ mɛ jäl kɛ gat mi la cɔal kɛ Malɛn ni Nyadɛɛn ni Pal kɛnɛ Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ yɛn ɛ Nyadɛɛn ni Pal cia bi nhial kɛ arkäm mi kuec ɛ luɔt ɛ gua̱a̱th jek yɛn ɛ thi̱n ɔ. Ci Riɛk Macar teny dhur göön ni dee luny kɛ cäŋ kɛ 28 kä pay 8 ɛmɛ. A thar kä mɔ pen jɛ ɣöö luɔny kɛ jɛ mɔ i̱ derɛ ku la ŋu. Aŋa te rɛy duɔl kä yɛ mɔɔn mi ci yɛ jiök i̱ tëëkɛ duɔl mi ca duɔl kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ni ɛmɛ lat yɛn ɛ la jɔɔc ɛ thokdun ɣöö ɛ duŋ kacä. Malɛn ɛ Nyadɛɛn ni Pal. Go̱o̱rɛ jɛ ɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ thɔɔth ni ku Malɛn bikɛ guic ɛ gua̱a̱. A ji̱n very young woman, beautiful. Mi tekɛ future ahead of her. Therefore bi thuɔ̱k ɛ luɔt thuɔ̱kdɛ. Bi ɛ yiëk lat. Mi lɛ bi ɛn social media do platform ɛmɔ ɛ ɣöö bi reality. Bi jɛ lat Malɛn yɛn ɛ Dɛn Tuaŋ. Ciɛ ɣöö bia kac mi kän tuɔɔk bi yɛn ɛ lat. Ya bɛ cɛ rik ɛ thuɔ̱k. Nyadɛɛn ni Pal. Kacɛ cia kacɛ i̱ Riɛk Macar i̱ dee lony. I̱ kuec kɛ mɔk ci jɛ kulɛ pɛk ɔ kɛ ɣɔn 28. I̱ ni ɛ Nuääri diaal an tämɛ di̱t diaal i̱ cikɛ kac nhial ci kɛn ɛ kuec guec ɛ ɣöö Riɛk Macar dɔ̱ŋ cɛ lɛ ŋot tëëkɛ la thuɔ̱k. An tämɛ thiec kɛn di̱t diaal tɔ̱tɔ̱ kä kumɛ jiɛn ɣöö ɛŋu la riɛk ɔ mɛ cia ruac ɔ mɛ cia kɔ lɛ thuɔ̱k ɔ. Ɛŋu bikɛ bi ruac cɔt kɛ nɔmɔ kɛn di̱t Nuääri tɔ̱tɔ̱ tɔ go̱o̱r ɣöö ba well being of Riɛk Macar ba mi thiecɛ kɛn. Kɛ Riɛk Macar ca yiɛn kɛ ɣɔn 28 kä ca yiɛn pan kä yɛ. Ca yiɛn ni kɛ March 26, 2025. Ɛŋu bet kɛ kä mɔ kɛ jɛn that period of a long time kɛn wuni Nuäär tɔ di̱t ci lar tɔ ji̱ Nyadɛɛr ɛ pal. Ya ciek ɛ bä ɛ bikɛ ben thiec ɛ bä ɛŋu kɛn kɛ thiec ni wal ɔ bikɛ ben thiec cɔt kɛ nɛmɔ. Kä dee diɛ lar bä tëëk ɛ nhök mi nhɔk kɛ Riɛk Macar kɛ jɛ. Dee kɛ lɛ ben thiec 6 months later. For what? Rɛwdɛ mi cɛ ku pak ɛ ɣöö ca Riɛk Macar lony. Ɛn ɣöö cia wuɔ declare yɛn ji̱ IO against kumɛ Jinub Sudan. Cia dee lɛ guic bä i̱ jɛn thar kä mɛndan ɛn pär Riɛk Macar lony. Kɛn yɛn a lɛ car ɛnɔnɔ bä. I̱ yɛn ni kui̱ yɛn ɛmɛ dee Riɛk Macar la pak ka̱n lony kɛ ɣɔɔ 28 ɔ. Kualɛ kui̱ny ram a tekä meeting kä yɛ mɔ. Duɔl a duɔl kɛ mɔ. Ɛ leadership duŋ South Sudan. Ram a kulɛ tekä meeting ɔ. Ram a la yakä mak lak nyin kac ji̱ ti̱ti̱. In fact, when in fact thilɛ mi ca lat about it. Riɛk Macar thi̱n na kä arrangement dɛ kä ɣöö ba cac ni diaal. A kuɛ ka̱n kä 1991. All the way to 2013, all the way to 2025. Kua kä pile up together. Kä ba kä naŋ kä court. Kɛn diaal ba kä naŋ kä court. But cɛ bi wä kä court ala vice president, ala vice president. Mɛn go̱o̱ri bi ŋa̱c. Riɛk Macar cɛ bi wä kä court Jinub Sudan ala vice president. Ba kɔn rɛpɛdu, ba kɔn woc, a ba anɔn kä South Sudan Broadcasting Television. A wä Riɛk Macar ca remove. Cäŋ ɛn biɛ liŋ kä South Sudan Broadcasting Television. Cäŋ ɛ biɛ liŋ kä Naath International Radio America of Chibron. Cäŋ ɛ biɛ liŋ kä Radio Tumajuc. Cäŋ ɛn biɛ liŋ kä mi la cɔal kɛ Eye Radio. Cäŋ ɛn biɛ liŋ kä Radio Moria. Biɛ cuɔ̱ŋ a ji̱ Riɛk Macar bɛ wä kä court. Ca jɛ rɛpɛdu kä first vice president kä Republic of South Sudan. Ba kɔn rɛpɛdu a ba ni Riɛk Macar ɛ ŋi̱ny. Ɛ cäŋ ɛ ni mi duŋ tin mi ni̱n ɛ cɛ bi tɔ kɔrɛ i̱ ɛ first vice president. Ba cual kɛ ni jɛ former. Cäŋ ɛn biɛ liŋ ɛ ca anɔn kä kɛn those sources ti cä mention ti. Ma lɛn yɛn ɛ dɛn tuaŋ. Biɛ cuɔ̱ŋ a jɛ cäŋ ɛmɔ kɛ lath Riɛk Macar cɛ thia̱k kɛ wä kä court. Ci court ɛ cɛ cop. Ba wä sent to death, ba wä sent to prison. Kiɛ ba wä pardon ɛ kuäär ba jiök thilɛ politic mi bi nyɔk run again. Sit home in your house. Te diaal a tɔ̱ bikɛ happen. Go̱o̱r ni wä bia te ŋäc kɛ jɛ wä nɛnɛ mi ci Riɛk Macar pak kɛ ka̱n a lony according to you. Cia jɛ pa̱r wec ɛ ɣöö cia wä declare against South Sudan government. Ma lɛn ni nyɛ dɛn ni pal yɛn ɛ dɛn tuaŋ. Cia jɛ pa̱r wec ɛ ɣöö cia wä declare against kumɛ Jinub Sudan. By your boss ni wi̱i̱ yak. Köökɛ kɛn yɛn Nuääri ɛŋu kɛn di̱t kä Jubɛ ben ɔ dee lar kɛnɛ i̱ kɔn ɛ lɔcda cɛ ti̱r. Mɛ wä ben ɛ di̱t Nuääri mɔ kä jɛn gua̱a̱r Riɛk Macar ca ka̱n ɛ wi̱i̱ yat ɔ. Ɛŋu kɛn di̱t kä Jubɛ ku ben ɔ. Mɛ lɛl ɛ wä ben ɛ di̱t Nuääri kɛ rɔɔdiɛn. Kä gua̱a̱r dee Riɛk Macar ɛ jɛn ca ka̱n ɛ wi̱i̱ yat ɔ. Ɛmɛ cä lɛ liŋ an te a bä wä nɛnɛ. Wut mi la cual kɛ Thomas Cirillo. Ɛ jɛn the head in te a pa̱ny ku wi̱i̱ yal ɛ tɔ kɔɔrɛ. Ɛ mi cia mat ɛn ɛmɔ. A wee ca gua̱a̱r Riɛk Macar ca wä ka̱n ɛ Thomas Cirillo. Bi wi̱i̱ yat ku la the second guy. Guic yɛn ɛ bɛ ŋut ɛ jɛn a i̱ ɣöödun. Ɛn jäl kɛ Riɛk Macar. Nyɛ dɛn ɛ pal yɛn ɛ dɛn tuaŋ. My message jɛ kä yɛ ɛn walɛ. Wuni. Ruac kacä kä social media. Mi thil i̱ clue thi̱n. Mi thil i̱ source mi gɔaa thi̱n. Your social media. Ci jɛ lɛp kɛ kui̱ kacä kä wä bi Nuääri. Bikɛ distribute ni kac. Bikɛ educate kɛ kac. Bikɛ elaborate kɛ kac. Bi mi la duŋ kacä bia nööŋ kä social media. Lat yɛn mi ci thi̱n mɛk at all. Ji̱ kumɛ Jinub Sudan mi cikɛ duɔl ɛ mi la cɔal kɛ the high profile secure place behind door. Mi ci nɛy diaal wä thi̱n kɛ tak. A cikɛ thuɔ̱k kɛ duɔl i̱ yɔk kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ca lat kä social media cäŋ ɛ ni news ɛ wä rɛydɛ. Ɛ mi ŋäc kɛn ɛ la kɛn kärɔ̱. Aa? Derɛ ce̱tkɛ riet Yecu ɛ jɛ la ɣöö nɛ i̱ cäŋ ɛ ni aŋ gat. I̱ cäŋ ɛ ni aŋ gat puɔ̱nydɛ. I̱ cɛ ben, i̱ cɛ ben Kuɔth i̱ cɛ jɛ ŋäc. Cu Nuääri jɛ kulɛ wä translate i̱ kɛn dɔ̱ŋ ɣä gat i̱ yɛ Yecu. Dee gat kä la Yecu di. Kä ca lar ɛ lueŋni kɛ jɛn gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth ɛn gɔaa rɛl rɔ Kuoth kɛl ɛnɔnɔ. Cia cu pa̱r wec kä pathɔrkun ci yɛ preach ɛnɔnɔ tɔ̱ni. Ya pa̱r wec ɣöö gaat ikɛ kɔn. Gat ikɛ kɔn. A ɣöö ɣän kuacä lia̱a̱dä ji̱n kui̱ci lia̱a̱du. Bi li̱w yɔɔk kɛ thaar diɔ̱k, bi li̱w yɔɔk kɛ run waŋ. You do not know about it. A wa cäŋɛ ni gat. Cäŋɛ ni gat i̱ kui̱c a ben i̱ kui̱c a cäŋ guutdä. Ɛn ni gua̱n kä rɔaadɛ. Gaat kɛ kɔn lɛ kä na loc kä bɛ loc gaat kɛ kɔn kɔn nɛy ti ca cak kɛ Kuoth ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tin kui̱c lia̱a̱dan. Kɛ ɣöö mi ci li̱w biɛ ji̱ ŋa̱c ɣöö ci ɣɔɔdu cɛ guut. Ci guut ɣɔaa ben kä ji̱. Thilɛ guut ɣɔaa mi bi ben ɛ jälɛ kɛ dɛy mɛnyni kiɛ jälɛ kɛ buɔl kiɛ jälɛ kɛ gɔ̱k. No, you liar. No. Biɛ ji̱ ŋa̱c ɣöö mi ci liɛl nyi muɔɔl li̱w. Ci guut ɣɔaadu ben. A jɛn ji̱n gat a wa cäŋ ɛn ni gat i̱ kui̱c ɛ cäŋ ben kä ran kui̱c ɛ cäŋ guutdä. Ɛn ni gua̱n kä rɔaadɛ. Kɔn kui̱c kɔn lia̱a̱dan. A jɛn guut ɣɔaa lot Kuothɛ. Kui̱c kɔn lia̱a̱dan kuecä lia̱a̱dä. Dee ruac ɛn tämɛ pän cië ma ruac ɛmɛ. Ni ɛn jiɛɛn ɛ kä social media yɔ. Dee yɛn wä liŋ wec tɛmɛ ji̱ bɛ rɔɔn wä nɛk wa kä raan mɛ ciɛ pay tekɛ social ci guutdä ben ci guut ɣɔaadä ben. Kuecä jɛ. Ɛn ni gua̱n kä rɔaadɛ. But ci tha̱a̱ŋkun ɛ kulɛ wä bi lany puul. Inɛnɛ i̱ gat di ɛ jɛn Yecu no. Ɛ jɛn gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl Kuoth kɛl ɛnɔnɔ. Dee Yecu jɛ kulɛ kui̱ci di kä kɛ kɔn kui̱ci tɔ kɛ kɔn la gaat tɔni. Dol a dee dol a ba lat a ba Riɛk Macar dol. Thil ram ŋäcɛ beside the hyper pal leader. Ti ca mi la cɔal kɛ social media ca go̱r ca tel ca bi televise. Deri yɛ kulɛ wä ŋa̱c i̱di nyɛ dɛn i̱ pal yɛn ɛ dɛn tual. Okay, kua jɛ ŋa̱c ciɛ mɛ cä ku lar yɛ mɛ kua jɛ ŋa̱c. Aŋuku jɛ lɛ pen ɔ di yɛn i̱ cuɛ ɛn i̱ thɛɛr kä rɔɔdun. Mɛ kur luɔ̱ny Riɛk Macar pen ɔ ɛn i̱ dära wä ci SPLA cɛ declare i̱ bikɛ yiëth kɛ kumɛ ji̱n wä. Dee kulɛ luɔ̱ny raar i̱di. Kä ci nɛɛkɛ ko̱r lɔ tɛr kɛ ci, ci nɛɛkɛ ko̱r lɔ ŋok kɛ ciötdɛ. Ɛn ŋuɛ̈tdɛ liɛth yɛ rɛy nyandiɛŋ ci nɛɛkɛ ko̱r lɔ ŋok a ɣöödɛ nuääri diaal. Kɛ wi̱i̱ yatdiɛn cikɛ ko̱r ŋok. Kä mi yian kɛ jɛ ɛ violent. Ɛ jɛn violent of 2013, 2025 kɛnɛ 1991. Kɛn tɛmɛ. Kɛ kɛn violent ni yian kɛ jɛ tɔ. Mi ci nɛɛkɛ ko̱r declare while is in jail. Dee kulɛ luny di. Ciɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɔn mɔk ci kɔn ɛ car. Ci kɔn mɛn dee liɛl an ŋɔth mɛn daan ɛ dee kɔn ɛ jiäk inɛ mɛ jiäk ɛ cä thi̱n mɛk. Ci kɔn a nɛn a jɛn kulɛ jiäk kɛ nyin kɔn ɔ. Kɛ the past 42 years, we are not seeing what is really going on. Ciɛ jɛn ɛmɔ ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok nath. Kɛ thok nɛn a dhil kä mäni jɛ gat mi la cual kɛ Nyadɛn ɛ Pal kɛnɛ dhol mi la cual kɛ Dɛn Tuaŋ ɛn ɣöö how and where in the world ŋäc yɛn ɛ tëëkɛ duɔl mi ca dol. Mi ba Riɛk Macar lony kɛ jɛ kä mi ca ku dol. A ca ku dol a cia ku ŋa̱c. Di thiec jun kua ɣöö i̱ ŋu ka Riɛk Macar lony wɛl ca lony kɛ jɛ kɛ ɣöö cia wuɔ declare. Kä ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä yɛn kɛ jɛ kɛ violent. What wrong with you people? Tin kɛ kɛ inɛ nɛ i̱ di nuääri ci kɛn ku yɔl an tämɛ cikɛ ku yɔl an tämɛ. I̱ thiec kɛ nuääri diaal tɔ̱ tekɛ kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛŋu cia nɛ lät thok dee kɛn ɛ bɛ thiec cɔr nä. Dee kɛn bɛ thiec kɔn nä. Kä cäŋ ku kɛn nɛy thiec kɔn gar te kä kumɛ ji̱n bɛ thuɔ̱n thiec kɛn nɛy, what shall we do? Raan ca yɛn kɛ violent nikɛ. Thilɛ wɛy mɛ ba luny jɛ. So yɛn di. That's the answer we could answer you guys for. That's it. Ca yɛn kɛ violent nikɛ. Aŋu ku yɛn lɔ go̱rɔ. Sit back home there. Lat ni lät kun. Cuarɛ tam dun wɛth bi yɛn nɛy bɛ thiec. What do you want? Kä dee yɛn nɛy thiec kä ca war declare. Cia rɔ mat jɔk kɛ rɔ bol Riɛk Macar. Yɛn di̱t ɛ tɔ̱tɔ̱ bi nɛy bɛ thiec ɛ kɔn nɛy te kɛɛl kɛ kumɛ ji̱ nuɔk. Kɔn nuɛɛrɛ kɛɛl kɛ kumɛ ji̱ nuɔk. Ku yɛn nɛy lɛ bi thiec la duŋ. Kä yɛ a liŋ nɛy ci nɛy Riɛk Macar cikɛ war declare. I̱ bikɛ ben i̱ bikɛ bi yiëë kɛ kɔ. Ku yɛn nɛy lɛ thiec la duŋ. Aŋu ya yio̱ŋni kɛ gar nuɛɛrɛ ɔ cia war declare. Kä Riɛk Macar ɛ kä thiec in wa gar nɛmɛ gar cin. Here we go. Kä kɛn la ruac kɛ na rɔ i̱ bia kɔ ben thiec yiëë ŋu according to you Nyadɛn Pal. No, thilɛ diɛt mi ci jɛ lar. I doubt it. Ɛ ɣöö tëëkɛ diɛt mi ci warɛga gɔ̱r kiɛ jɔw thöp. I̱ yɛn gaat kɔ rɔ tɔ̱ɔ̱rɛ rɛ kä kumɛ ji̱n bɛ thok-dan ɔ Gatwec May, Lɛw Caŋ, ŋa̱t i̱ yɔ, Kun Puɔ̱ny Mar, Gatwec Gatkuɔth, Ezekiel Lol Gatkuɔth, wun mi la cɔal kä ŋa, all, name them all. I̱ ba kɔ ben thiec. No, no one mi ci ben nhial kä kɛ. Kɔn ilɛ ben thiec ŋu? Kɔn ilɛ ben thiec ŋu? Kä kɔ kɔn la̱a̱t kä kumɛ Jinub Sudan. Kɛ kɛn kɔn yan kɛ Riɛk Macar tɔ kɔn ji̱ kumɛ Jinub Sudan. Kɛ violent nikɛ. Kua kɔ lɛ ben thiec i̱ bakɛ ŋu lɛl. Kä ŋu dee kɛ ben thiec cɔt kɛ nɔmɔ. Kä ca Riɛk yɛn pan kɛ kɔn 28. Yan kɛ yɛn nikɛ March 26, 2025. Dee yɛlɛ bä thiec cɔn. Nyɛ dee ni. Malɛn, I love you so much. But I don't like the way in dan in ku social media du ku jɛ kɛɛr ɣɔn kɛ jɛ. Ɣän cän bi ruac kɛ Dɛn Tuaŋ ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r Dɛn Tuaŋ a gua̱n kac kä ma ŋa̱ckɛ a kɔn Nuääri diaal rɛy United States. Ŋa̱ckɛ jɛn rɛy laak. Laak ni tin ŋa̱ckɛ jɛ te la ruac kä social media America guic ben ŋa̱ckɛ Dɛn Tuaŋ tamam. Kɔn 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 nɛy te kä Western world ŋa̱ckɛ Dɛn Tuaŋ from the toes to the top. A wä gua̱n kacä. Kä dhol laak. Ji̱n puɔ̱nydu kueckɛ kacdu kɛ ɣöö ji̱n young woman mi go̱o̱r ɣöö bi social media du bi modify and all that, but not kac mi ce̱tkɛ kac Dɛn Tuaŋ. Social media la naath ɛ liɛm kɛ thi̱n ɛ mocä kɛ dhɔm. Mocä kɛ star. Ɛ yön ɛmɛ. Ŋuak ci kɛn wä jɔc kɛ lat ɛ lat ikɛ. Bi lɔc raar ɛ diɛn kulɛ wä tɛɛth. Bɛ ji̱ kulɛ wä offer ni something. Deri ŋä wä dɔr gar mɔcä kɛ dhɔm din, gar mɔcä kɛ star din, gar nɛmɛ kɛ nɛmɛ. No. Ni ɛ wä bi, ni ɛ wä mi ti kä social media kä bi na jiök share the message, share the message, share the message. Aŋu, aŋu jiök naath inɔnɔ mɔ? Gɔɔy ruacdu. Gɔɔy lat ɛ lat iŋuak ɛ jɛn ba wä share kɛ jɛ mɔ. You cannot tell people gari share, share my message. No. And none of our business. And none of their business. Kɛn pa̱nykiɛn. Nhök ɛn tha̱a̱ nhɔk ruacdu. Jɔw ɛn tha̱a̱ liŋ kä ji̱. Ɛ jɛn ba wä share kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ba ji̱ moc kɛ dham kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ba ji̱ jäk i̱ thaar kɛ jɛ mɔ. Mi ŋi̱i̱c jɛ ɛ jɛn gua̱th thuɔ̱ɔ̱ŋni. Ɛ lat di ti tin kɔn tin wä lɔɔc. But mi cikɛ lat kä ti kɔn ti wä lɔɔc kua̱l a wä share a lat do̱ŋ kɛ wä wrong with you people. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thok ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiamdun ɛn ɣöö ɛn jɛn ɛn ɣöö ɛ nyɛ Dɛn ɛ pal yɛn ɛ ɛn bä pek ɛ jɛ ji̱n nyɛ Dɛn ɛ pal can wä kɛ Dɛn Tuaŋ. Ku Dɛn Tuaŋ ɛ 89% liar human being. Mi ci thuɔ̱k mɛ bɛ lar mɛ mɛ bɛ liwä. Ɛ jɛn tëkdɛ kä jɛn tëkdɛ cɛ piith kɛ jɛ ro̱o̱l yɛn ɛ bi̱i̱ thi̱n. Ku kuacä ram ɛ lar ɣöö lak ni diaal wa 35% kɛ jɛ kacä. 35% wa kɛ jɛ kacä kä lakni. Ci thiäŋ ti thi̱n kä ci ti la cual kɛ gak wä ti thi̱n. Min ca mɛn cɛ ro̱o̱l, ro̱o̱l po̱o̱ a wa ni la cual kɛ gak wä. A wa tekɛ kuëth mi pɛny ni liɛl. Kuëth yɛn ca luaŋ rɛy nuɔɔrä kɛɛliw a wa tekɛ kuëth mi pɛny ni liɛl. Ai, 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 ai. Kuëth in pɛny ni liɛl. Kɛ kɛn dee jiök wut dee danɛ do ɛ ma gat ɛ wi̱ni kɛ ɛ wa gör nyier ɛn dhɔri ɛn dhɔr wut ɛn pee wam. Ɛn ji̱ thawil ɛ cɛ cɛ. Ma ɣän kuoth rɔ rɔ ci dee yu kam ni ɣä kuoth rɔ bar bar ri kam ni ɣä. Dee wi̱i̱ a layɛ kɛ ro̱l po̱o̱ ri nyɔy mi nyɔy mi dee wi̱i̱ a layɛ kɛ. A lɔ wä kɛn ci kɛn ca care about his ass. Ca go̱o̱r ɣöö kɔn kuoth ko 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 ji̱ dee thawil mi ciɛ ciɛ puc. Ko doc la tëëkɛ yɔɔr tɛli kɛn ɛ ɣaam ti bar bar ɛ yɛɛr. Cu ji̱ po̱o̱ kulɛ cu Gawär kulɛ wä lar ɣöö. Ɣa̱r in thawil ɛ ciɛ ciɛ rɛ kä kuɔc rɔ kämɛ ɣä tämɛ. Yɛ dee ɣä la yɛ kɛ rɛ nyɔc kä pom kä pom. Ɛ yɛ. But bi nɛy la cual kɛ thia̱a̱ŋ kä kɛ. A wa kɛn ɛ lany kɛ na kɛ mi̱eth rɛc mɛ canɛ bɛ bap kɛ takɔ i̱ ji̱ pan gak diaal ɛ cam kɛ rɛc. Lak ni lany kɛ na kɛ kac kac ɛ pɛny ni liɛl. Thia̱a̱ŋ lany kɛ na kɛ mi̱eth rɛc lany kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ mi̱eth rɛc. Gawär a wa leny kuëth ɛ pɛny ɛ liɛl. Mɛmɛ la yɛn a ɛ dɔ ji̱ ben tiɛw diaal tɔ kuëth kɛ leny kɛ na kɛ kuëth a ji̱ kɛ jɛ kä Gawär. Kuëth ca röl Gawär mɛ go̱o̱r mɛ lual mɛ pɛn a raal mɛ yɛn kɛ nyɛr kuat ma kuëth kɛ ni mi ŋäär toŋ liɛm. Nyɔr bul bul nya cuat nyɔr lul tuac dɔ jiök wer kä Gawär. Kuëth ɛ pɛny ɛ liɛl ɛ yɛn ɔ tɛk kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na kɛ thok na na. Kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔn ɛ ma thɛc mɔ wek kä ji̱ ji̱n my auntie ni nyɛ dɛɛni pal. Please. Watch your mouth, be careful. Kɛ ti la lat kä social media. Mi go̱o̱ri ɣöö bi liɛŋ a gɔaa kɛ tin a bi thuɔ̱k wi̱i̱ a lat kä social media. Lam ni a ti kɛ second thought before you come live. Ti kɛ kɛ go̱o̱r bi lat kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛc ɛmɛ kamɛ jɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä two sister country ti. Ethiopia and South Sudan, especially my fellow Nuer, one more time again. Ji̱n mi wuɔc kɛ ji̱ kɛ dämuɔɔr mi te yɛn kä political party kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Dämuɔɔr mɔ te yɛn kä IO yɛn ɛ jɛ. Mäthdun mɔ te yɛn kä SPLM yɛn ɛ jɛ. Mäthdun mɔ te yɛn kä OPP yɛn ɛ jɛ. Kiɛ te yɛn kä thua yɛn ɛ jɛ. Kä ba ji̱ woc kɛ jɛ. Tëëkɛ tet wi̱cädu. Kɛ ɣöö ti yɛn kɛ jɛn political party mɛ kɛl ɛmɔ. Cɛ lɛ ben kä IO. But tëë ni kɛ SPLM. Cä la ben kä SPLM, but tëë ni kä IO. Cä la ben kä OPP, but tëë ni kä OPP. Cä la ben kä SSOA, but tëë ni kä SSOA. Kä ba ji̱ woc kɛ jɛ. Ti kɛ tet wecädɛ. Ro̱l Ethiopia ti kɔn thi̱n ɔ kɔn Nuääri kɛnɛ ro̱l South Sudan ti kɔn thi̱n ɔ. Mi wuɔc kɛ dämuɔɔr kɛ ji̱ a wuɔc kɛ jɛ kɛ ji̱ la thuɔ̱k. Ti kɛ tet wecädɛ. Kɛ ɣöö ti kɔn kä political party ma kɛl ɛmɔ. Thia̱k ni ɣöö kä a lɛl ɛŋuän ni ɣöö a wut däŋ ɛmɛn ti yɛn kä political party kɛl ɛmɔ gɔaa ni ɣöö dee la wen i̱ yɛ kɛ ji̱ kiɛ wut tɛtdä kiɛ wut cay kiɛ wut jäpäkä kiɛ wut kumäkä kiɛ wut bär. Kulɛ gɔaa ni ɣöö dee i̱ wee kɛ jɛ ram ɛmɔ. Lakin ji̱n bo̱th Bol Gua̱ndɔɔŋ. Yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Dee ji̱ wä woc kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy kiɛ dee kɔaŋ cuɔr a lɛy wä woc kɛ ji̱. It doesn't look good. It doesn't look good. Tɔ̱tɔ̱ biɛ yiëŋ a ji̱ ɣöö ti kɛ tet thi̱n. Ti kɛ tet wi̱c kä dämuɔɔr. Ɛ ti yɛn kä political party ma kɛl ɛmɔ yɛn ɛ jɛ. Kä ba ji̱ wä woc kɛ jɛ a ba position ɛ wä ka̱m ji̱. Kä ji̱ nɔn ci bä kä IO. Kä ji̱ nɔn ci bä kä SSOA. Kä ji̱ nɔn ci bä kä OPP. Absolutely ti̱ni kɛ IO. Absolutely ti̱ni kɛ SPLM. Absolutely ti̱ni kɛ SSOA kiɛ ti̱ni kɛ OPP. Kä ba ji̱ wä woc kɛ jɛ ɛn dämuɔɔr ɛmɔ. Tän ni kɛ precaution ɣöö bi tekɛ question why. Why? Well, ɛ jɛn message jɛn go̱o̱r ɣöö kamɛ kɔn kɔn Nuääri Ethiopia kɛ Nuääri South Sudan. Ɛn ɣöö mi wuɔc kɛ dämuɔɔr kɛ ji̱. Kä ti yɛn kɛ jɛn political party ma kɛl ɛmɔ yɛn ɛ yɛ. Well, ti kɛ tet thi̱n ji̱n Garamɔ. Ti kɛ ti yɛn go̱o̱r bä la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn message jɛn go̱o̱r ɣöö la̱th ɛmɛ am duŋ ɛn ɣöö mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Guɛcɛ ji̱ dee gɔaa. Ɛ ɣöö mi wuɔc kɛ dämuɔɔr kɛ ji̱. Ti kɛ tet thi̱n. Ti kɛ kiɛn go̱o̱r bä la̱t kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Nɛmɛ kualɛ nyɔk ɛ diɛl guɛc ben ci gaat nyiet gua̱a̱r nyiet ti tiɛɛni cikɛ bä nhial kä East Africa. Kɛ ciaŋ a jiääk ɛ ciaŋ a kɛ jiäk ɛ ri̱cnikiɛn. Luɔ̱m a jiääk ɛ luɔ̱m kɛ kɛ jiäk ɛ ri̱cnikiɛn ti dhɔɔl. Mɛn cikɛ dhɔɔl ku study. Mɛn cikɛ jiɛc American ku study. Well, ci message ben nhial kä kɛ. Yɛn gua̱n ni kɔn tin ci nɛy dap. Thilɛ nɛy ka cɔɔl ɛ cok kä dɛɛdi. Kuɛnɛ nɛy. Cuarɛ jɛ guic ɛ ɣöö i̱ bia kɔ kuɛn kɛ ɣöö nhɔk nɛy ni yio̱o̱kun. Cɛ tɛmɛ ci nɛy gɛy kä dhɔɔl kɔ. Bakɔ loc kä riet dee dan ɛ la lar kɛ guur dɔɔŋ guur la ji̱ a kuɛnɛ. Nyal pek ram ti jɛ kuɛn. Lua̱kɛ nɛy kuɛnɛ kɔ. Gua̱ndɛ kɔ. Gua̱ndɔɔŋni kɔ. Lua̱kɛ nɛy. Luɔmkɛ ni nɛy ɛ dhɔɔl kɛ kac. Ruetkɛ ni nɛy kɛ kac. Gɛlkɛ ni wäk nyiee diaal. Ci responsibility in dee tekɛ kɛ cɛ thil. Kɔn cakɔ give up kä dhɔɔl kɔ. Bɛ kua̱r ram mi dɔ̱ŋ ken ni tekɛ li̱eŋ mi very clear. Kä ri̱cni kɔn ni dhɔɔl according to the gua̱a̱r nyiee Nuääri. Kualɛ guic a outcry ɛ jiääk ɛmɛ kä yɛ. Kä kɛ kän kä dholi. Because of their age mate, their partner, ri̱cni. Ci gaat nyiet cieŋ ni riɛk kä East Africa. Kä ɣöö jäl dhɔɔl i̱ wäthiɛn. Lomɛ nya kɔŋ wanɛmɛ. Lomɛ nya yual gua̱a̱mɛ. Lomɛ nya yual gua̱a̱mɛ. Lomɛ nya muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ. Lomɛ nya luaak gua̱a̱mɛ. Alo la Nairobi la Jawilɛ ben rom a puɔ̱t. La Kampala la Jawilɛ ben rom a puɔ̱t. La South Sudan capital Juba la ja lomɛ ben rom a puɔ̱t inɔ. Addis Ababa lomɛ jɛ ben rom a puɔ̱t bɛ Gambɛlɛ bɛ a cɛ. Lomɛ Cairo ben rom a puɔ̱t. Kä lomɛ mɛ la cɔal kɛ Khartoum bɛ ben rom a puɔ̱t. Cɛ wi̱c dholi nyiet cɛ liak ni thi̱n. Ci dholi nyiet cikɛ ben kä kɔn. Kɔn gua̱nikiɛn a wä lua̱kɛ nɛy. Kuɛnɛ kɔ. Cuarɛ jɛ guic a ɣöö i̱ bakɔ yɛ wä jiök kɛ yɛn cok kä dɛɛdɛ ni, kɛ yɛn cok kä dɛɛdɛ ni, but ci nɛy wä go̱r i̱ yio̱o̱kun i̱ yɔ. Go̱o̱r nɛy ni ɣöö nɛy tekɛ cieŋ. Bi raan gaat kɛ rɔm. Bi tekɛ mi̱eth. Bi tekɛ kuän, bi tekɛ bi̱i̱, bi tekɛ war. Bi tekɛ telephone. Kuɛnɛ kɔ. Ɛn nɔmɔ ni outcry mi ca ŋun a gua̱a̱r nyiëëdu gari. Kɔn gua̱n ni gan. Canɛ wuɔ̱th kɔn car. A ɣöö gaat a ti mi cikɛ ben kɛ outcry mɛ. Lot kɛn ni jɛ la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö gan nyal mi duŋ ti̱i̱t mi dap kɛ kɛ 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 and 2005 and 19. Mi cɛ wi̱cdɛ car inɔnɔ ɣöö nɛmɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Dee kɔn ɛ yuɔ̱ŋ a ɣöö nɛmɛ riɛk mi di̱i̱t. Dɔ̱ŋ tëëkɛ gaat da̱rɛ kuɛnɛ kɛ jɛ kɛ ŋotdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈. Tëë gat kɛl kuɛnɛ kɛ jɛ kɛ ŋotdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ama cuc kɛ jɛ lo̱ŋ nɔ kɛ gat kɛl. A ram mëë lom ɛmɛ thar kä jɛ kɛ 2020 kɛ 2024 kɛ 2026. Kuec kɛ gua̱a̱th ti liɛl nyiman thi̱n ɔ. He run away. Cɛ la wä luɔm kä Kondok. Cɛ la wä luɔm kä Makal bɛ wä ba̱ny piny ɛ wi̱ni mi. Ɛ liɛl tok. Ti kɛ kɛn go̱o̱k la̱t kɛ tho̱ŋ la̱t kɛ tho̱ŋ lɛ naath a gua̱a̱r puɔ̱nydɛ wut mi di̱i̱t. Cɛ jäkni ɣöö bɛ gaak baaŋ. Ci dhɔra tekɛ buɔth. Ci ciekdɛ dee mi ja̱l baaŋ. Ɛ thil war. Bi ciekdɛ ja̱l kɛ kuak diaal. Kärɔa. Ɛmɛ derɛ a jɛ luɔm. Amɛ dee wä go̱o̱r raar. Ɛ kä thil a luɔm ɛ bakɛ wä go̱o̱r raar. Mɛ tɔt ɛ tekɛ ji̱ mɔ. Mɛ ŋot puɔ̱nydɛ kɛ yiɛl kɛ jɛ mɔ. Kok ni a puɔ̱nydɛ, kok ni a puɔ̱nydɛ, kok ni a puɔ̱nydɛ, gua̱di̱n, kok ni a puɔ̱nydɛ. That's it, kok ni a puɔ̱nydɛ. Kä mëë lɛ yɛn a dap mëëdan. Ɛ rɛy cieŋ ɛ thil wäl kä thil kuän mi ro̱ŋ. Mëë lɛ yɛn a dap a bia kä kuän kä bikɛ dap a bia dam ni gaan ŋuan. Bɛ yi kulɛ wä däk. Dee kua yɛn ŋuan, dee kua yɛn di̱t te raar, te rɛy wal wäl kɛnɛ kuän päär ɛ yet. Cia kɔn dee dam ni gaat ti cuɔp aŋuan kiɛ dhiec. A ɣän ɛ kuɛn ɛ nɛy. Ɛ nɛy ci tekɛ depression. Kɛ wec ca kɔn wec kɛ depression. Jal kɔ kɛ gat kɛl, jal kɔ kɛ gaat rɛw. Cakɛ depress. Ɛ liɛl tok ɛ rueet ji̱ kui̱c gua̱a̱th ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ walɛ. Bi wä end up ni kut ciɛ muɔri. Kuɛn ɛ nɛy gua̱nikɔ. Kuɛn ɛ nɛy gua̱ndɔɔŋnikɔ according to gua̱a̱r. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱t kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ thorɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Jɛ nɔn ni la lar kɛ jɛ nɔn ni cakɔ puɔ̱n ɛ thok duël muɔɔr. Ji̱ ɣa̱c ɣöö. Wi̱i̱ yatdɛ puɔ̱nydɛ tämɛ pɛny cɛ duɔ̱ɔ̱r ku wä pa̱a̱l ɛn tämɛ la la wä ba second term bɛ thililɔ. Kä kuany ɛna, kä kuany ɛna. Tëë ti tɛ. Ɛ ɣän yɛ Riek Machar dhuɔ̱ny thɔŋä. Kä yɛn ɛ kɔɔrɛ yɛn ɛ bia yieth kɛ kumä. No doubt about that. Ce̱tkɛ mɛn jɛ la̱r yɛ. Mi cia rial kɛ puc ɛ wee kɔn Nuääri i̱ bia thuk kɛ lia̱a̱, banɛ thuk kɛ lia̱a̱. Liɛwnɛ. Ko̱r ɛ jak ɛmɛ mi wä yɛn wä ben ɛ la thuɔk ɛ la wä yieth yɛn kɛ nɛy ɛ la thuɔk kɔn ji̱ kumɛ Jinub Sudan. Ɛs. Bɛ ce̱t kɛ mëë la liɛŋɛ nɛnɛ. Ɛ ruɔ̱n walɛ banɛ tɔ̱a̱n ni ko̱r walɛ. Ɛ ko̱r im ni tëëdiɛn ko̱r puɔ̱r baar ci ma wä nɛ duɔth ɛ kɔ. Banɛ te ni thi̱n, banɛ te ni thi̱n. Ba lät kä yɛ kɛ different kind of way. Cia jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ thilɛ ground force mi di̱i̱t mi bi la wä kä ŋa̱t kä front line ɛ tämɛ. Pua̱nykiɛn kä riath nhial ca dhi̱n ni kɛn tämɛ ca dhi̱n ni kɛ. Ala ɣöö bi yiëë ni yɛn kɛ riey nhial. Bakɔ liɛl lun ŋuɔth kɛ riey nhial ji̱ ɣa̱c ɣöö. Bi riey nhial liɛl lun ŋuɔth tamam, tamam, tamam. Mi wä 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 kööt ba guäl a ti bamni. Ɛ rɛy nyɔc ɛmɛ tiɛtdɛ jɛ gɔaa. Yɛn gaat wäär tɔ̱tɔ̱ tɔ jäl kɛ Makuac Tɛny tɔ kiɛ Makuac Tut. Kä wun ɛ yɛ nyuakä kɛ mi lueek kɛ yɛ. Ɛ yɛ nyuakä kɛ mi lueek kɛ yɛ ce̱tkɛ lueek kɛ jɛ lueek yɛ cäŋ yɛ dan. Ɛ ben yɛn kä Makal. Cua yɛ jiök wuni cuarɛ bi. A wuni luɔc ɛ ciëënikun. Nɛmɛ bɛ liɛl pɛny. Ɛ yɛ la̱r ɛ lär. Puɔ̱ny Makuac ba bɛ näk mi wä yɛn wä ben ɛ la thuɔ̱k. Cɛ loc jɔk kɛ tëkɛ. Kä mi cɛ loc jɔk kɛ tëkɛ ba wä näk ni rɛy ka wä. Kɛ ɣöö tharɛ kä ma dee yɛn yiɛɛn ni kä Jɔŋley ɔ yɛn ka wäär. Bi yɛn Makal ben dua̱ny mac. Kä ciɛ city dun kä cikɛ yɛn ordinary citizen. Mi cia lo̱k ni a kumɛ Salva Kiir Mayardit a lo̱k yɛn ni jɛ kɛ ɣöö cia kac dɔɔr. Kuan a Bor wä däk kɛ ɣöö Bor a jɛn dhɔrun. A jɛn your state capital. Bor wiaa da̱k a jɛ kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ kuany a wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit a la governor. Mi lo̱k yɛn Riɛk ciɛ ma lo̱k yɛn Riɛk ɔ cia min ciɛ ma lo̱k yɛn kumɛ dak kɔn nɛ Salva Kiir Mayardit. Cuarɛ jurisdiction cuarɛ la bɛl la bia ben kä Makal. Ce̱tkɛ mëë cia la̱t cäŋ ɛ dan. Kuan a Bor wä däk bia kulɛ ben tuɔɔt kɔ. Jiɔkɛ ji̱ Kenya kɛ wä kä Makal. Yɛn ka wäär kɛ thiäŋkun kɛ lakni wiaa Bor. Garɛ mi wä yɛn wä ben a puc a cia ben rɛ̈t Bor a dhɔl yɛn ɛ Makal kä rɔaadɛ a jɛn dhɔl yɛn ɛmɔ. Upper Nile ɛn tekɛ under the leadership of wut mi la cɔal kɛ James Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, the Lieutenant General. Garɛ yɛ lar mi a guamɛ ji̱ puɔ̱w. Wuni päl mi la lar kɛ i̱ bi lacni kɛ lac jiööŋ mi ci thiek cam. Wuni bia lacni kɛ lac jiööŋ mi ci thiek cam liɛŋa jɛ gɔaa. Makuac Tut ba näk walɛ. Mɛ ni an a jɛ rɔm a pistol a derɛ na bar bä mɛ naan derɛ na moc kɛ accident. Ɛmɛ naan rɔm a jɛ na la dia lɛth a waŋ ŋak, la dia lɛth a waŋ ŋak. Ɛmɛ naan mɛ derɛ na näk bä bɛ yɛ näk a kɛn yɛ ni cop wä Makal. Bɛ yɛ thuk ɛ näk kɛ jɛn pistol ɛ naan. Kɛ ɣöö mɛ naan automatic system way. Bɛ kui̱c ɛ wä jɛ cul ɛ tuany. Rrrr. Cɛ liɛl in wä thuŋ ɣɔth yɛn diaal. Well, biakɛ mi cia rial kä puc ba Makuac Tut ba näk. Ba näk kä mi ka̱n ɛ näk Thaar Makal ba wä näk kä Pow. Makuac Tut ba näk kɛ näk Wut Nyaaŋ kɛnɛ näk Manyuɔn. Gua̱a̱ni wa wä lɔcdun ɛ gua̱a̱. Mi cia rialikä puc ɛ wä nɛnɛ lo̱k yɛn wä wä yɛn Bo̱o̱r. But bia jurisdiction da, bia jurisdiction between us and yɛn. Kɔn ji̱ Upper Nile kɛ yɛn ji̱ Jɔŋley. Bia jɛ bɛli bia ben ni kä Makal. Gaat Nar, gaat Gua̱a̱r, Nuɔ̱ɔ̱ri rɔ. Bia lac ni kɛ lac yio̱o̱k mi ci thiek cam. Puɔ̱ɔ̱r helicopter. Puɔ̱ɔ̱r mi la cɔal kɛ Antonov. Bɛ cäŋ ni rɛy jac, bɛ cäŋ ni rɛy jac ɛndan, bɛ cäŋ ni jɛ. Lo̱k ɔ ni nɛ diɔ̱k kɛ nɛ ŋuan. Bɛ kɔ moc kɛ bärmil. Lo̱k ɔ ni nɛ dhieec bɛ moc kɛ bärmil lar. Inɔ, inɔ. A ruɔ̱n walɛ banɛ tuan ni ni ko̱r walɛ. A ko̱r rim ni te diɛn. Kol puɔ̱r baar ci ma wun bɛ kɔ. Tiɛt a jɛ gua. Bi wu, bi Makuac Tut duɔth kɛ nɛy. Kɛ Makuac Tut cɛ bɛ tolerate this time. Palɛ wee ca duel wal bär mëë dan ca duel wal wä bok. Nɛ mɛn te mɛn. Hey, cɛ lac kä nyan di nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay duɔr. Mi cia rialikä yɛn gaat Nuɔɔri puc wu. I̱ cia lia̱a̱ ci yɛn accept. A cia mal cia jɛ nhɔk puc. Cia pel i̱ bia wä kɔɔr wut kɛ mi la cual kɛ Pa̱a̱r Kol. Pa̱a̱r Kol ɛn kulɛ pay i̱ dee Riɛk Macar lony dee gööl dee lony. But cɛ liɛl lon duŋdun ɛ kɛŋ lo̱k yɛn Pa̱a̱r Kol. Dee Riɛk Macar kulɛ lony i̱di. Kä cia kac dɔɔr kɛ wi̱i̱ yat. Dee Riɛk Macar kulɛ lony i̱di. Cäŋ ca ku plan ɛ Jinub Sudan i̱ dee lony. Kä ka̱n ɛ plan bä ba lony. Ku ca dee cu luɔc raar yet kɛ dɛl mɛ wä laak. Bɛ kɔn wä kä kɔn kä ba kɔn rɛ pädu. Ba kɔn woc. Kä päth Vice President kä Republic of South Sudan. Bɛ cu cuɔ̱ŋ ala ɣöö ɛ Riɛk Macar ɛ ŋiny. Bɛ cu wä kä court. Wa sent to death. Wa sent to 50 years. Wa sent wä ci rɔ nyɔk kɛ run kɛ politic. You are lucky ka̱n inɛ ka̱n lɛn. Three thing kɛ kɛn tekɛ table. Ti kɛ kɛ go̱o̱p la kɛ thɔŋ la kɛ thɔŋ ɛna. I̱ Makuac Tut ba jɛ bɛ nɛk walɛ. Thilɛ mi kɛn a Manyuɔn nɛkdɛ kɛn dɛ, Wut Nyaŋ nɛkdɛ. Thilɛ kɛ dɛɛk. Kɛ ɣöö go̱o̱k tɛ ŋa̱c kɛ ciɛ ti rɔl kɛn a ben yɛn thɔŋɔ. Thil a jäl kɛ mɛ a jiɛŋ liŋ a liɛl thop kɛn a wä bi lac pul kɛ jäl kɛ ŋäth. Lac jɛ lac liŋ a gat nat lac jɛ thuɔk thuɔk Makuac Tut nak i̱ walɛ li rɔ mɛ jiɛk nɔ pistol ɔ. Rɔ mɛ jiɛk nɔ nɛ ben mi ciɛ rial kɛ puc a ɣöö i̱ bi ben ŋä Makal ɛ lo̱k liɛl nyi muɔɔr wä Bo̱o̱r Makuac Tut. Lac jɛ lac. Ɛ ɣän ci bä rɔn bol. Kɛ Naath International Radio America. Here in USA. Cuarɛ jɛ pɛr wee jɛ. See you tomorrow. Thank you for watching Naath International Radio fan, audio and supporter. Really happy Cäŋ Kuɔth. And today is the last day kä pay bädäk. Thank you for watching.